Dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcungtlang China lunglawm kan in don hna. August nangah zinglei thawngchimnak cu kan ṭhan cang lai. Peng Tayakung kahdohnak ah PDF Kale chungtel pakhat a nunnak a liam. Thlanglei Kale Tayakung khuapawng August ni thum ni ah sac ralkap pawl le mipi hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuah i cu kahdohnak cun PDF Kale Battalion sik kuttang hriamtlai phu a simi Wai Min Taw kum 29 cu hriamnam ngan kuan nih a khen caah a nunnak a liam tiah theih a si. August ni thum ni kahdohnak ah hriamtlai minung pathum zong hliamhma an tuar. Sac ralkap lei in a thimi an tam tiah PDF Kale Battalion sik nih cun an thanh. August ni ni zongah khan thlanglei Kale Technology University lei ah Tayakung pawngkam hrawnghrang i ummi sac ralhrang pawl le PDF Kale, CNDF, CDF KKG le RKDF buhfat hna karlak ah kahdohnak fak ngaingai in a chuak ṭhan tiah theih a si. Kong hi Asia nih nan tuaktan duh lo a si ahcun American nih lu in tuaktan a hau lai tiah American State Hluttaw Palai MC Colonel nih cun ASEAN sinah ralrin a pek. Myanmar ram mipi hna i an ram pawng hna tel in Asia nih bawmh ding nan i timh hna lo a si ahcun American cozah sinah Hluttaw nih pekmi nawlngeihnak in sac nih dan, sac hi dantatnak kan tuah lai tiah MC Connell nih cun ralrinnak a pek hna. Myanmar zinan le tabawa datnguih tel in sac thazaang a thawn a ṭhawn termi phaisa bawmhnak lei a hram dihlak hna zong hi kan phihkhar lai tiah a chim chap. American i ramdang lei vuanci a simi Blinken zong hi Myanmar ram buainak kongah a holh lei in tlawm deuh holh i tuahsernak tu ah tam deuh in tuah a hau tiah ralrin a pek chih. Palawa ah NUG Education Department hruainak in sianginn onnak cathanh an chuah. Palawa Township Education Board cu NUG Education Department hruainak in Palawa peng zatlang uknak hruaitu hna le tualchung hriamtlai phu CDF Palawa hna he i bawm in August nikhat 2022 ah khan kan hon cang tiah August nali ni ah cun Palawa Township Education Board nih cun cathanh an chuah. Nulepa nih an fale sianginn nan chiah hna tikah sac nih onmi sianginn ah kaiter lo dingin le Palawa Education Board nih onmi sianginn ah kaiter dingin nulepa sinah cun nawlnak zong an tuah. NUG onmi Palawa Education Board tangah sianginn kai duh loin sac nih onmi sianginn ah a kaimi paohpaoh cu Palawa Education Board nih mipi leirultu ah kan i ruah hna i hmailei ah mipi cozah sianginn kainak nawl kan in pe hna lai lo tiah Palawa Education Board nih cun an cathanh chungah an langhter chih. Chin ramkulh Palawa ah sac ralkap le AA karlak ah kahdohnak a fak chinchin in a chuak. Chin ramkulh Palawa peng ah sac ralkap le AA hna cu August nikhat ni in nithum ni tiang pehtlai in an i kap tiah theih a si. Palawa khua thlanglei Kaladan tiva nichuahlei Natlang lam le Namata khua pawng hna ah kahdohnak a chuak i Battalion 289 in kahdohnak hmun hna cu hriamnam ngan in an kah tiah Palawa ummi pakhat nih cun a chim. Kahdohnak ruangah sac ralkap lei nih Kaladan tiva hluan i a kalmi vakuang lawng hna cu sakhlainak an tuah hna tiah theih a si. August ni hnih ni zongah khan Tungmoa khua siangngakchia hna cu sianginn an kai i an ṭin lei ah vakuang lawng an i citmi cu sac ralkap nih an kahpiak hna ruangah kum 12 hrawng a simi siangngakchia minung pahnih an nunnak a liam i minung pathum zong hliamhma an tuar tiah theih a si. Paoh peng kahdohnak ah sac ralkap lei in minung pasarih an thi i minung pathum hliamhma an tuar. Magway ramṭhen Paoh peng ah August ni thum zinglei sang ah rallam siar in a kalmi sac ralhrang pawl hna le PDF Magway karlak ah kahdohnak a chuak i cu kahdohnak ah cun sac ralkap lei in minung pasarih an thi i minung pathum hliamhma an tuar tiah PDF Kale nih cun PDF Magway nih cun cathanh an chuah. PDF Magway ṭaizim hmu Bu Ṭaih Ṭhun Paoh peng. hmun pakhat ah August ni thum zinglei suimilam 11 hrawng ah ralkap thazaang 150 hrawng in rallam a rak sialmi ralhrang pawl hna cu kan bawh hna i kan kah hna. Kanmah lei in bomb le auto meithal in kan hmanh hna i kanmah lei in hliamhma a pumi um loin hnu ah kan kir kho tiah an chim. Mit in a hmumi khuami pakhat nih cun ralhrang lei in minung pasarih an thi i pahnih hliamhma an tuar i pakhat cu an puak. August nili ni ah rallam a sial in a thimi ralhrang pawl hna cu cawleng in an ruak cu an va lak hna tiah Bu Ṭaih Ṭhun nih cun a chim. Japan rammi a simi video zaihtu a simi Kubota cu sac ralhrang pawl nih sualphawtnak ngaiya kahci in sual an phawt. Sac ralhrang pawl nih Japan rammi a simi TV zaihtu zong a simi Kubota cu sualphawtnak ngaiya kahci in sual an phawt tiah sac kuttang thawngzamh hna nih cun an langhter. Yangon ramṭhen Ṭawngdukung ah Japan rammi a simi Kubota hi cu sac duhlonak a langhtertu mipi minung pahnih hna he July ni 30 ni ah sac ralhrang pawl nih an tlaih hna hi a si. Japan rammi a simi Toru Kubota hi tourist visa in July ni khat ni ah khan Myanmar ram Yangon khua ah a rak phak hi a si i July ni 30 ni ah hin sac duhlonak langhtermi Ṭawngdukung Sanda puai ah aa tel ve nak ah sac ralhrang pawl nih hin an tlaih hi a si tiah sac thawngzamh hna nih cun an langhter. Peng Tayakung khua cu sac ralhrang pawl nih an khangh. Sagaing ramṭhen Pale peng ah inn zakhat hrawng umnak hmun a simi Tayakung khua cu sac ralhrang pawl nih August nali zinglei sang ah an khangh tiah theih tualchung mi hna sinin cun theih a si. Atu tiang ah hin mei a khangmi inn zat hi cu theih a si rih lo. Natein inn hi a zapi ti awk in a kaang ko tiah a min chim awk ṭha lomi khuami pakhat nih cun RFA ah a chim. A hlan ahcun Tayakung khua ahcun an duhmi paoh an hung lut i an rak lak tawn. Atu ahcun lak awk um ti lo ruangah khuami inn pawl hi mei an khang. Atu ah an khangh hi suimilam pakhat chung hrawng a rau cang i inn zakhat hrawng lawng ummi a si caah a zapi ti awk in a kaang viar ko. Ingmiṭhi i Pyisawṭhi le ralhrang pawl hna i bawm in an khangh hi a si i khuami cheukhat hna hi cu rallam an siarh ka tein kan zaam ciasa cang tiah RFA ah cun a chim. Mah cu rallam a siarmi phu hna cu August ni hnih ni te khan Pale khua chungah cun an lut i August ni thum ni ah Pale khua nitlak lei i a ummi Setukung khua in rian a ṭuan cuahmahmi mino minung panga hna zong ralphaw ah an i kalpi hna i August nali ni tiangah khan an thlah rih hna lo tiah khuami pakhat nih cun a chim chap. Atu hi Tayakung khua pawngah PDF le ralhrang cu an i kah cuahmah i PDF nih bomb an puahhnawh hna caah ralhrang lei in a thimmi an um men lai tiah a chim chih. Hi thil a canmi he pehtlai in ralhrang le thawngzamh nih cun an langhtermi a um rih lo i a luan ciami ah khan sac ralhrang lei Chimphuannak nawl a ngeitu Buichoh Zaw Min Htun nih cun mipi inn le lo a khangtu pawl hi kanmah ka si lo tiah a rak chim. Ku Chimin inn cu tlakrawh in a chep i biachia holhchia a chimtu hruaitu ah aa telmi zong a si i sac ralhrang pawl thawng a petu zong a simi Pingne Kung khuabawi cu meithal in an kah caah a thi. Innsing peng ah ummi Ku Chimin inn cu tlakrawh in a chep i biachia holhchia a chimtu hruaitu ah aa telmi zong a si i sac ralhrang thawngpetu zong a simi Pingnekung khuabawi a simi Myuhnung Aung cu Yangon Liberation Front hna nih a inn ah kalhnawh in an kah i meithal in an kahnak hmun ah hin a thi colh tiah theih a si. August nali chun suimilam 12 hrawngah an kah hi a si i maka an kahnak hmun ah cun a thi colh. Mah Mah sac ralhrang thawngpetu pa nih hin sac duhlonak a langhtertu mizapi hna cu sac sinah hin thawngpi in a tlaihter hna pinah sac ralhrang pawl he aa dohkalmi thil a tuahtu pawl hna hi a rak sac sinah thawng a pek lengmang hna ruangah atu bantukin mipi vengtu ralkap hna nih hin an thahnak a ruang zong hi a si. Mah pinah hin dothlennak a tuahtu pawl hna cu a hlathlai hna i sac sinah cun thawng a pek lengmang hna. Chindwin tiva cungah sac ralhrang pawl le Pyisawṭhi phu pawl i citmi tilawng pakhat cu kah a tong. Sagaing ramṭhen Minkin khua in sac ralhrang pawl nih Tawngphyu khua le Pansat khua hna i ummi Pyisawṭhi phu pawl hna cu an lak pah hna i tilawng in an kal lioah August 4 zinglei suimilam 11 hrawng ahcun Chindwin tiva chung hmunkhat ah PDF ṭangṭi phu fonh hna nih an kah hna tiah tualchung mi hna sin cun theih a si. Sagaing ramṭhen Minkin khua in Tawngphyu khua lei Tawngphu khua le Pinsat khua lei i ummi Pyisawṭhi phu pawl hna cu an kal lioah an sathli pakhat hi tualchung hriamtlai phu hna nih an kah hna caah hin sac ralhrang pawl le Pyisawṭhi phu pawl hna cu a thimi an tam lai tiah tualchung thawngzamh hna nih sinin cun theih a si. August nali zing le suimilam 11 hrawng ah hin ṭangṭi phu fonh hna nih hin an kah hna hi a si i a thimi zatu cu fiang in theih a si lo tiah PDF chungtel pakhat nih cun a chim. Niang chungah umhmun a khuar in rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu tualchung hriamtlai phu pawl hna nih an kah hna caah sac ralhrang lei in a thimi an tam. Magway ramṭhen Myanka chungah umhmun a khuar in rallam a sialmi ralhrang pawl hna cu Myankhua hnulei luhnak Ku Aung sianginn hmai ah August nikhat zinglei suimilam 11 hrawng ah khan tualchung hriamtlai phu hna nih hriamnam ngan in an kah hna caah sac ralhrang lei in a thimi an tam lai tiah Black Good Miang phu chungtel si i chimphuannak nawl a ngeitu Ku Mun Sat nih cun Yangkung Khatit Media a chim. Hriamnam ngan in kan kah hna lio ah hin sac ralhrang pawl nih Myanka chungah cun kahdohnak tuah dingin an i timhtuah i timhtuahnak a ngei i mah sac ralhrang pawl rallamh sialnak hmunhma hna cu Black Group piochia phu hna le Tayaukyi piochia phu, Meikhe piochia phu hna le a dang ṭangṭi tualchung hriamtlai phu pawl hna nih hin Sikṭi mama, Ṭaya mama, Ṭaya hnase mama le kut in sermi bom hna in vui 20 tiang hrawng hi kan kah hna. Sac ralhrang nih cun hriamnam ngan in vui li vui nga hrawng hi an rak kan kah ve. Mah hnu ah cun hriamnam hme in kaphnih karlak ah hin kahdohnak hi minute 30 chung hrawng a rau. Cu kahdohnak ah cun sac ralhrang lei in a thimi an tam lai tiah zumh a si nain a thimi zatu cu fiang in theih a si rih lo. Ṭangṭi phu fonh hna lei in hin hliamhma ummi le aa khawng dengmi um loin hnu ah ṭha tein kan kir kho tiah Blackwood i chimphuannak nawl a ngeitu Ku Mu Sat nih cun a chim hi a si. American dollar fangkhat ah Kawlram tangka 2700 tiang a phan i Kohsui fangkhat tlai ah hin Kawlram tangka in ting 20 le ting li le thong sarawm sarih tiang a phan cang. Kawlram phaisa cu nikhat hnu nikhat in a tlak lei a panh chin lengmang. Ramchung sipuazi le American dollar fangkhat cu Kawlram tangka in 2700 a phan i Kohsui fangkhat ah hin Kawlram tangka in ting 20 le ting li le thong 70 a phan tiah ramchung tangka thlengmi le sui a zuarmi hna sin cun theih a si. US dollar fangkhat ah hin US dollar fangkhat hi rau lo te ah 3000 a phat te lai. Hi thil a can hi Kawlram ram a buai ruangah le sac ralhrang cozah i sipuazi lei a tuaktan thiam lo ruangah a ruang bik hi cu a si tiah sui le dollar lei thiamsang pakhat nih cun a chim. Vawleicung sui man hi sui onsa pakhat ah US dollar 1773 a si i Kawlram tu cu a kai leilawng a um i ramkhel kong buaibainak a um chung paoh cu Kawlram phaisa man cu a tla ciammau ko lai tiah thiamsang pakhat nih cun a chim chap. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Len Cungtlang channel dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law, tleng khat ṭhu van.